vamos a ir. Ahora está de moda construir un nuevo mundo y juzgar a las personas como seres del absurdo. Ahora está de moda reciclar lo irreciclable, señalar al ser humano como único culpable, inventar maneras nuevas para contaminarnos menos, amar la naturaleza sin vertir tanto veneno, cuidar el cielo y su solo y del mar sus habitantes, del país su economía, de la leña sus mangantes, destruir la ideología del narcotraficante, contratar a la policía y dar otra vez a sus mangantes, el que no tenga currelo cantando su malefante, el país va del carajo, no tienen por qué asustarse. Resulta que está todo muy controlado por ministros elegantes. ¿A qué viene ese miedo de otro mundo más estable? Si en verdad lo estable viene del establo y así solo comen bestias. Y en este país con una buena soba, ¡hoy se callan las molestias! Han dicho el telediario que esta noche dos pateras han pasado todo un calvario para llegar a Columela, que llevaba 6 mujeres y unos 5 o 7 menores, que esta gente no recicla para su tierra por cojones. Pero el cielo está de paso, a 3 pasos de la muerte, así para lo que le queda se le considera inerte, que la gasolina sube por el índice de vida, el que no tenga currelo, ese es el que contamina. Ahora está de moda reconocerle con medalla a una familia que despide a su hijo en la papelería Alfa, inventarse leyes nuevas para que la carretera, el que beba ya no beba y lo pinta sin cancelar. Cada con el microclima ya no se sabe ni cuándo llueve. Para combatir recuerden, salgan todos con paraguas siempre, que por culpa del ozono ahora el sol le hace paradoja. Dicen que el calentamiento es por culpa de... Yo para combatir este asunto y librarme de esta quema, para no ser un absurdo ni meter palo en candela, me ha tocado vivir la vida y la vida a mi manera. Yo respeto a todo el mundo, aunque el mundo me dé pena. Yo me de tanta guerra y tanto melodrama, a mi cambio de clima me afecta cuando salgo de mi cama. Pa' camino me afecta el cambio climático, me quita el pijama y aunque sea cosa de maleta, ya no me pongo el pijama, ahora me pongo un